Ana, qartanañnıñ qartanañlarnıñ evinde degirmen çektikleri vaqıtta bomba tüşip, bir qız öldi. Men qartanañlardan eşittim da. Degirmen çektikleri vaqıtta bomba tüşti, o qız öldi. Saçları duvara yapıştı, ona türkü çıqardılar. Kasara Asan ağalar endi o bizim soylar, size de öyle. O Keriçte Üsein de onıñ adı, zavodda işley, bacadan kitmiş o, yıqılmış, ateşe tüşmüş, ona türkü çıqardılar. Ana, bu Üsein ağaya çıqardılar türkü, Kasara Üsein ağaya. Üseindir menim adım, dünya ateşine yandım, deyip, ilâ ezgisinden böyle türküler, ilâlar çıqarırdılar halqlar. Televizor yoq, gazeta yoq, bir türlü mekteplerde öyle şeyler söylettirmeyler. Halq kendi yağını, kendi caminiñ ögüne toplana köyüñ halqları, ep köyde kendi sudbasını kendileri reşet ete. Ayvan satılacaq, topraq satılacaq, ev satılacaq, ne olacaq, köyüñ halqı toplaşıp, böyle adetti köylerde. O köyde bir köyden bir köylü varmazdı. Vorunımı, vorunı, ayseresimi, ayseresinde yaşay. Başqa köye kelse, o kötermezdi kelmeye. Köyüne sığmadıñ, bunda keldiñ deyip yüzlerdiler onı. O şimdiki kibi aysere, vorun, arpa kim tapay çapıp, çapıp kelmezdiler evelâ. Spetsialistler kelirdi. Ana Vorunlı Ahmet ağalar bardı, fırında çalışırdı. Ana olar Vorun olduğını bilirdiler. Şimdi kim anda istey, onda kite, ebet özü bu sürgünlik o meselege ketirdi halqı. A bu. Şelen, Şelen köyünde, bir sefer söyledim men saña, onda Sebba diyen bir qadıncığa bomba tüşip, nasıl uydurıp söyleyler halqlar. O qadıncığa bomba tüşip öldi, altı denemi, yedi denemi yaş balacıqları qalmış. O qadına türkü çıqarmışlar, balaydıq, men bileyim. O qadını köylere gezip söylediler, kimniñ balası yoq, alsın. Samolöt geliy dediler, Çıqtım dama baqmaya, Meger samolöt geliymiş, Menim evimi yaqmaya. Samolöt geliy dediler, Çap kel, ballarım, yanıma. Endi menden dünya keçti, Uzaq ömür babaña. Öyle türküler, halqlar böyle qadınlar, adamlar değil, qadınlar çıqarıldı. O köyden de öyle olıp, ep köylerde oldı, köyleri yaqtılar. Partizanlar qaçıp çıqtı, halq dağıldı, halqım qıyın yaşay.